Benim adım Keje'dir. Navê min Keje ye. Ben Diyarbakır'da yaşıyorum. Ez li Amedê dijîm. Ben öğretmenim. Ez mamoste me. Ben işimi seviyorum. Ez ji karê xwe hez dikim. İşe, işin başına. Ser kar. Ben sabahları erken kalkarım. Ez sibehan zû radibim. Ve giderim işin başına. Û diçim ser kar. Özellikle. Nemaze. Ben spordan çok haz alıyorum. Ez ji werzişê gelekî hez dikim. Özellikle koşmaktan. Nemaze ji bezînê. Sabah erkenden. Serê sibê. Ben cumartesi günleri sabah erkenden koşarım. Ez rojan şemiyê serê sibê dibezim. Pazar günleri ben zamanımı Rojên yekşemê ez dema xwe evde geçiririm. Li malê derbas dikim. Edebiyat çok ilgimi çekiyor. Wêje gelekî bala min dikişîne. Özellikle de şiir. Nemaze jî helbest. Ben Şêrko Bêkes'in şiirlerini çok severim. Ez ji helbestên Şêrko Bêkes pir hez dikim. Ben kendim de şiir yazarım. Ez bi xwe jî helbestan dinivîsim. Benim adım Ferman'dır. Navê min Ferman e. Ben öğrenciyim. Ez xwendekar im. Ben her sabah okula giderim. Ez her sibeh diçim dibistanê. Ama ben okulu hiç sevmiyorum. Lê belê ez qet ji dibistanê hez nakim. Gezmekten keyif alıyorum. Kêfa min ji gerê re tê. Bu nedenle ben her gün Ji ber vê yekê ez her roj Okuldan sonra arkadaşlarımla gezerim. Piştî dibistanê bi hevalan xwe re digerim. Toplanmak. Civîn, civ. Biz bazen bizim evde toplanırız. Em carinan li mala me dicivin. Bir müzik aleti çalmak. Li dan de. Bir arkadaşım gitar çalar. Hevalekî min li gîtarê dide. Biz de onunla türküler söyleriz. Em jî bi wî re stranan dibêjin. Müzikten çok keyif alırım. Kêfa min gelekî ji muzîkê re tê. Özellikle Şivan Perwer'in türkülerini çok severim. Bi taybetî ji stranên Şivan Perwer pir hez dikim. Ağlamaklı. Kelogirî. Ben onu dinlediğim zaman Dema ez li wî guhdarî dikim. Ben ağlamaklı olurum. Ez kelogirî dibim.